Oke guys, sekarang kakak Ayasya mau unboxing Playmobil Take Along Dollhouse. Hai guys, hari ini kita akan unboxing punya ini aku Playmobil dikasih sama papa. Hadiah tahun baru. Wow. Yang kepala jadi banget. Kakak udah bisa apa aja mainannya? Playmobilnya coba lihat. Banyak banget. Nanti disusun-susun ya. Itu ada lemarinya. Ada apa aja kak? Iya, ada anjingnya. Ya, kita tunggu kakak nyusun ya. Lihat nih wastafelnya, kecil tapi lucu ya. Terus lihat nih, ada ayamnya kecil gitu. Terus sekarang apa ini? Oh, sikat gigi. Nah, ini lemarinya nih. Ada raknya juga, bisa dibuka. Coba lihat kak, wow udah jadi loh rumahnya. Rumah Playmobil. Coba lihat papa. Oke, bawa.